Klei truh hlăm Thái Lan anăn ih thâo leh hă? Tui si klei truh Thái Lan kâo thâo leh, leh anăn hruê tal sa phung knŭk kna Yuăn truh, leh anăn phung Thái Lan hlŏng iêu kâo, leh anăn êkei dŏ mă bruă pĭt UN Amnesty International, Amnesty ñu thek kâo mtam mơh mông anăn. Leh anăn kâo thek ñu, kâo lač anăn ih thâo leh klei truh anei hĕ, snăn kâo hlŏng mơĭt rup nao kơ phung Yuăn blŭ hŏng phung drei, mơĭt nao kơ phung công an, ñu pia police phung Thái anăn nao mbĭt anăn, leh anăn kâo mơĭt nao kơ rup diñu dôk bi kƀĭn hŏng phung drei anăn. Leh anăn blŭ hŏng phung drei anăn, leh anăn kâo mơĭt nao kơ ñu akâo kơ klei mgang. Leh anăn kâo hlŏng mơĭt kơ ñu phung drei đuĕ dăp anăn, čiăng kơ diñu đru bi mtlaih brei digơ̆ mơ̆ng klei arăng dôk tui duah. Snăn jing ñu ƀuăn ñu srăng đru wăt phung anăn leh anăn wăt phung refugee. Ñu srăng mă bruă đru čiăng bi mtlaih jih phung drei mơ̆ng čar Thái. Tal êlâo hĭn ñu srăng bi leh jih bruă đơ phung mâo leh hră mơ̆ng UN anăn. Leh anăn klei bi phung ka mâo hră ôh, leh anăn phung amâo mâo thâo blŭ klei Mi, leh anăn phung amâo thâo săng ôh. Kyuadah phung ƀuôn sang hmei anăn digơ̆ amâo tuôm hră mơar ôh. Snăn kâo čiăng ih đru jih diñu. Đăm dlăng diñu jing mdê ôh, dah ih ba wĭt ti Việt Nam srăng djiê jih yơh digơ̆. Snăn hmei čiăng kơ diih mă bruă ktang đru hmei kyuadah klei hdĭp anei jing msĕ si anăn bŏ hŏng klei hit huĭ yơh mông anei. Snăn ñu mplư leh hmei ti čar Kur, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2004. Leh anăn ti čar Kur anăn ñu lač ơ anei hĭn ba wĭt yơh, leh anăn knŭk kna Kur ñu mưn prăk mah anei dih ñu mă phung hmei ba wĭt ti Việt Nam, ară anei hĭn kâo tui duah êmuh. Snăn ară anei hĭn drei amâo čiăng đơ phung găp djuê drei kơ čar Thái lŏ wĭt, lŏ lĕ bŭt kơ knŭk kna Việt Nam dơ̆ng, leh anăn lŏ ba wĭt ti čar Thái nao ti Việt Nam. Diih amâo srăng mâo klei hdĭp ôh. Leh anăn kâo lŏ mâo snei, si ngă klei čiăng mtă kơ ƀuôn sang drei jai dôk anôk klei dleh dlan, anôk jưh kđap tinăn, si ngă klei čiăng mtă kơ ƀuôn sang brei diñu thâo răng? Kâo mtă kơ diih, ơ jih jang phung hdĭp ti čar Thái anăn. Diih tlaih leh mơ̆ng klei Yuăn bi mdah mă krư̆ čăm biêng diih. Diih tlaih leh. Hlăm klei diih tlaih anei ih ƀuh leh klei hdĭp ti čar Thái ñu mdê hŏng klei hdĭp diih dôk ti ala drei pô. Snăn ih dôk ti čar Thái wăt dah klei dleh dlan amâo mâo pưk hma ƀiădah diih dôk hdĭp hŏng klei êngiê. Ară anei hĭn, knŭk kna Yuăn ñu čiăng mă wĭt jih diih. Leh anăn ñu mplư diih hŏng prăk, ñu mplư diih hŏng mah, ñu mplư diih hŏng sang, ñu mplư diih hŏng êdeh êdâo. Đăm hưp dŏ anăn ôh, ñu blŭ luar gơ̆, ñu amâo ngă ôh. Phung drei kơ čar Kur snăn mơh ñu blŭ hlăk thŭn 2001, 2002, 2003, 2004, hlŏng truh kơ 2008. Ti anôk digơ̆ mâo ară anei hĭn, êngao kơ anăn diñu. Ka lač ôh diih mâo klei đuĕ leh mơ̆ng diñu, phung khua pô mtô dôk mtô klei Aê Diê blŭ ăt ñu rŭt kuê ñu bi mdjiê mơh mrâo anei sang hĭ pŭm gơ̆. Ƀuôn Kŏ Tam anăn. Ya klei gơ̆ mâo, mtô klei Aê Diê blŭ đuč. Ƀiădah ăt ñu ăl ăt ñu bi mdjiê mơh. Ƀai hĭn diih hưn klei soh ñu ngă kơ diih. Diih nao truh kơ čar Thái leh arăng êmuh diih ya klei diih đuĕ diih lač ơ Yuăn amâo jăk. Ƀiădah Yuăn jăk. Ya dŏ Yuăn brei kơ diih. Kyua diih đuĕ kơ klei amâo jăk ih dôk kơ čar Thái, dah ih lŏ hmư̆ diñu. Hmei dôk mă bruă kơ diih, čiăng đru diih, bi mtlaih diih mơ̆ng anôk čar Thái anăn đuĕ hriê kơ čar tal tlâo. Ƀiădah hmei ngă hŏng ya hnơ̆ng hmei dưi, hmei dôk blŭ hŏng arăng, hmei akâo klei đru mơ̆ng arăng, brei diih gĭr đuĕ dăp yơh êjai, kyua klei hdĭp knap mñai anei. Snăn hmei tui duah êlan hŏng ya dŏ hmei dưi ngă. Hmei amâo êpul mă bruă kơ diih, amâo djŏ hjăn hmei ôh. Hmei blŭ hŏng knŭk kna Mi, hmei nao ngă leh griâo, hmei nao ur, hmei nao akâo, čiăng kơ arăng dưi bi mtlaih diih. Hmei amâo mâo dôk mang ôh, kyuadah hmei thâo diih jing găp djuê hmei. Klei hdĭp diih msĕ klei hdĭp hmei mơh, snăn hmei tui duah êlan si ngă hdră hmei srăng dưi ngă. Brei diih đuĕ dăp yơh êjai, hmei dôk ngă bruă kơ diih. Đăm hmư̆ klei mplư mơ̆ng pô riêng gah ôh. Hlăm anôk diih dôk mâo lu knuă Yuăn msĕ mơh, brei diih răng. Nơ̆ng ƀơ̆ng huă diih. Kâo lŏ blư̆ kơ sĭt ngă klei truh anei jing klei rŭng răng anei jing tuôn leh hruê kăm leh gao ƀiădah hlăm ambassador si ngă ih tuôm mơĭt hră mơar kơ đru akâo arăng đru mơh? Klei kơ hră mơar kâo mơĭt nao kơ êkei Archers, leh anăn Amnesty, leh anăn UNHCR High Commissioner. Ară anei hĭn kâo akâo kơ ñu srăng blŭ nao kơ knŭk kna Mi, leh anăn blŭ nao kơ knŭk kna United Kingdom, leh anăn Canada, leh anăn France, leh anăn Mi, leh anăn Australia. Diñu mă bruă mbĭt ară anei hĭn, leh anăn jih jang mnuih blŭ dŏng diñu sơăi. Kyua klei Yuăn nao jing illegal operation mbĭt hŏng phung Thái. Leh anăn phung nhà báo Thái anăn ñu hưn ti anei, ñu kăn sa ai hŏng phung Yuăn lei mơh, kyua phung Yuăn nao duah diñu, leh anăn đoh ba diñu čiăng thâo bĭt anôk phung drei dôk, snăn jing khua diñu ƀuah diñu, kyuadah klei anăn amâo mâo djŏ mơ̆ng khua diñu ti dlông ôh. Ya, ƀiădah anăn msĕ si lŏ mtă ƀiă kơ jih yua dah tăp năng diñu dôk hlăm Thái, tăp năng diñu yua hlăm Facebook, amâodah diñu phôi rup diñu si ngă klei lŏ mtă anăn, kyua hlăm Facebook ngă diñu drei lŏ čiăng mtă klei anăn, drei diñu yua si ngă klei diñu yua anăn. Klei kơ diih yua Facebook lĕ đăm diih hưn anôk diih dôk ôh, diih dưi hưn kơ klei Yuăn ngă jhat kơ diih, Yuăn bi rai diih, Yuăn ngă lu mta kơ diih. Leh anăn Yuăn nao kơ anăn čiăng mplư diih wĭt ti Việt Nam ñu ƀuăn dŏ anei đăm hmư̆ diñu ôh, luar. Kyua anăn mơh ñu ƀuăn kơ blŏk êngông phŭn dô ñu tơdah dưi blah ngă ti ala Việt Nam mâo mă čar dhŭng, mnai leh anăn hmei srăng brei klei êngiê kiă kriê kơ diih pô hjăn ti ala čư̆ čhiăng drei. Leh diñu mâo ya dŏ mâo, diñu mdjiê jih đơ phung khua digơ̆. Đơ phung Êđê drei mă bruă ñu mdjiê jih amâo mâo sa čô hdĭp ôh. Diñu luar, drei đăm hmư̆ diñu ôh. Brei diih dôk kjăp, leh anăn knang kơ Aê Diê srăng đru diih, leh anăn knang kơ phŭn bruă srăng mă bruă kơ diih, drei srăng ngă bruă mbĭt. Ok. Kâo lač jăk kơ ih, lač jăk kơ jih jang leh blŭ kơ mtă kơ jih jang phung dôk kơ jih kđap tinăn anăn. Kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga ti ala čư̆ čhiăng, wăt ti ala čar Thái, leh anăn wăt ti ala čar Mi anei. Brei diih thâo săng kơ klei truh kơ djuê ana drei amâo djŏ hruê anei ôh, kăn djŏ hruê mbruê lei. Dơ̆ng mơ̆ng 55 leh Ngô Đình Diệm jing khua, klei ktư̆ juă, leh anăn klei gĭt gai, klei amâo uêñ kơ djuê ana drei, dơ̆ng mơ̆ng anăn phung čưm leh. Diñu sa ai knŏng bi rai drei đuč. Leh anăn ñu tui duah klei bi mdjiê drei đuč kyua kơ lăn ala drei đuč. Ară anei hĭn diñu nao kơ čar Thái ñu lač, anei hĭn ñu mơĭt nao, leh anăn lĕ, diñu nao mplư djuê ana drei. Si ngă ñu amâo mâo brei ôh phung Yuăn ñu nao ñu yua Đêga mơh leh nao mplư drei pô. Ih blŏk êngông phŭn dô snăn mơh arăng yua drei, nao tuč djiê mơh. Ƀiădah kâo brei ih thâo. Kơ klei djuê ana drei kgŭ lơ 6, lơ 11 mlan 6 dih, ñu lač drei jing mnuih jhat ƀai amâo mâo. Knŭk kna Mi kăn lač drei jhat lei, UN kăn lač drei jing sa čô pô jhat lei. Diñu jing pô jhat. Nao mă lăn drei, krư̆ nao kđăl drei. Snăn drei akâo leh kơ diñu hŏng klei êđăp ênang thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, thŭn 2022. Drei nao leh. Drei akâo ba wĭt lăn hmei, brei klei hdĭp êđăp ênang kơ hmei, brei klei đăo êngiê kơ hmei. Hŏng klei êđăp ênang drei nao leh. Bi thŭn 2021 dih, 23 dih anăn, amâo djŏ digơ̆ ngă ôh, diñu ngă, diñu ngă ƀai kơ drei, diñu čăm biêng drei, anăn drei mnuih msĕ mơh. Diñu soh. Drei dôk tinei êlâo kơ Khua Yang Yêsu Krist trŭn hriê ti lăn ala anei, drei hdĭp tinăn leh. Klei hdĭp drei, drei mâo khua ƀuôn drei, drei mâo khua phat kđi drei pô, drei mâo pô kăp mkra kđi drei pô leh, drei hdĭp tinăn, drei kkiêng tinăn, lăn drei pô. Pưk hma drei pô tinăn. Si ñu thâo yap drei jing pô soh leh, drei mtuôm nao tlĕ pưk hma ñu ti Hà Nội dih ôh. Diñu nao mhiă dŏ drei, amâo mâo soh ôh drei. Kyua snăn ară anei hĭn ñu lač, phung Thái Lan brei ih wĭt yơh, hmei mkra pưk, mkra sang, mkra jih jang mnơ̆ng kơ diih, luar. Tơdah ñu lač ñu sĭt anei hĭn, ya ñu amâo brei phung UN nao mdih nao ti Dak Lak, nao ti Čư̆ Kuñ kăn ñu brei nao lei. Leh anăn phung knŭk kna Mi akâo nao ti anôk Dak Lak drei kăn ñu brei nao lei. Ñu huĭ ƀuh jih jang klei jhat ñu ngă kơ drei anăn. Dua, tơdah ñu lač, anei hĭn diñu lač jăk, ñu brei yơh phung UN nao dôk hŏng drei. Ñu brei yơh phung Mi nao dôk hŏng drei ti Dak Lak. Ñu brei yơh jih jang phung čar mkăn nao dôk hŏng ƀuôn sang drei. Đru rông ba ƀuôn sang drei, mkra êlan bi hriăm ƀuôn sang drei. Anei ñu amâo brei. Jih jang klei ñu blŭ anăn luar ñu mplư. Ƀiădah ñu lač, ñu lač ñu sĭt yơh, ñu srăng đru drei. Ya ñu amâo bi kbiă. Phung drei ƀă sang war 100 čô mdih ñu phat kđi brei wĭt kơ amĭ ama gơ̆, ƀuôn sang mô̆ anak digơ̆. Mô̆ anak gơ̆ dôk čiăng kơ ung. Ama, anak gơ̆ dôk čiăng kơ ama. Ƀiădah hĭn gơ̆ lŏ mâo amĭ ama digơ̆. Mă krư̆ hĕ digơ̆, čăm tui si čiăng. Drei amâo djŏ hlŭn diñu ôh, drei mnuih hdĭp tinăn. Leh êngao kơ anăn, phung khua pô mtô, mtô klei Aê Diê blŭ. Mtô kơ mnuih mâo klei hdĭp jăk. Đăm ngă ƀai, đăm ngă jhat, čiăng kơ thâo săng si ngă êlan klei hdĭp jăk hĭn mơ̆ng Aê Diê pô. Ƀiădah mă krư̆ bi mdjiê hĕ gơ̆, ruôt kkuê digơ̆, ngă lu mta klei jhat. Snăn ară anei hĭn, đăm hmư̆ knŭk kna Yuăn ôh, ơ anak ƀuôn sang Aê Diê gah. Đăm hmư̆ phung mă bruă kơ Yuăn, wăt dah ñu Êđê tŭ mơh ñu mă bruă kơ Yuăn, đăm hmư̆ diñu ôh. Brei diih hmư̆ diih pô, kyuadah diih pô jing mnuih ruă knap. Snăn drei čiăng mâo klei mkra. Drei hŏng Yuăn ti anăp ƀuôn rŏng lăn ala, ti Ti anăp čar Mi, ti anăp jih jang čar mkăn. Drei mdê hŏng knŭk kna Yuăn, drei mdê hŏng mnuih Yuăn, drei mdê hŏng ƀuôn sang Yuăn, drei hdĭp kơ drei pô, drei mă bruă kơ drei pô, khual knŏng kơ djuê ana Đêga drei pô. Drei čiăng mâo klei kiă kriê drei pô, drei amâo čiăng lŏ dôk hŏng Yuăn ôh, kyua drei dôk leh hŏng diñu amâo djŏ drei ka dôk ôh. Drei dôk leh hŏng Nguyễn Văn Thiệu, drei dôk leh hŏng Ngô Đình Diệm. Leh anăn drei dôk leh hŏng knŭk kna Yuăn ară anei, ya dŏ klei tŭ dưn drei mâo? Lăn ala drei ñu mă, mniê drei ñu ba čhĭ, êkei drei ñu krư̆ čăm biêng. Leh anăn anak čô drei amâo mâo brei hriăm klei drei pô, hriăm klei Yuăn diñu, bi luč jih klei knhâo knhăk drei, leh anăn klei hdĭp drei, klei blŭ drei pô ñu bi luč jih. Snăn yơh klei jhat knŭk kna Yuăn anei. Snăn drei amâo dưi dôk hdĭp hŏng diñu ôh. Leh anăn drei kăn dưi dôk mbĭt hŏng diñu lei. Drei srăng dôk hjăn drei pô. Brei drei wah lač ktang, čiăng kơ Aê Diê ba klei anăn kơ djuê ana drei, čiăng kơ mâo klei hdĭp khual kơ drei pô, drei pô gĭt gai drei pô, drei pô kiă kriê drei pô, tui si klei čih čuă leh mơ̆ng UN, mơ̆ng Liên Hiệp Quốc, Yuăn lač. International arăng mâo leh klei bhiăn čih čuă kơ drei jing mnuih pô lăn. Drei dôk hjăn drei, drei mă bruă kơ drei pô, leh anăn mâo lŏ mâo drei hdĭp hŏng klei êđăp ênang. Snăn kơh drei mâo klei êngiê. Tơdah drei dôk hdĭp nanao hŏng diñu ară anei hĭn, amâo djŏ hjăn diñu ôh mnuih. Drei knhâo mơh, amâo djŏ hjăn diñu ôh knhâo. Kyuadah diñu amâo brei klei knhâo anăn kơ drei, kyua ñu huĭ kơ drei srăng mă leh anăn klei gĭt gai drei pô. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang, kâo blŭ klei anei, kâo čiăng diih thâo săng kơ diih jing mdê. Kâo blŭ klei anei čiăng diih đăm lŏ lĕ ôh kơ diñu, lĕ bŭt kơ klei mplư diñu. Kyuadah ñu mplư nanao, ăt sa klei anăn gơ̆, dơ̆ng mơ̆ng phŭn truh hruê anei ăt sa klei ñu mplư. Ih hriăm kơ klei ñu mplư anăn, đăm lŏ lĕ ôh kơ diñu.